Uppujjaga Chongseya. Uppujjaga Chongseya. Uppujja hoóde uggúa manúic, maincór nam. Chong mani eskul, seya mani mastor, sar. Chongseya eskulor mastor. Uppujjaga Chongseya. Uppujja hoóde íba uggúa eskulor mazé fonná forade mastor. Bídhiyuware eskip nogorí, notaniyóre fúl gorí saibá, tóile bídhiyuwar moza faiba, bídhiyuware buzít faribá. Sape tepo tingpe da. Sape tepo tingpe da. Sape mani fonná, tepo mani zane fen gorí, tingpe da forai de. Sape tepo tingpe da. Uppujja hoóde mastor íbaye fonnáre beci cúndor gorí fuainde zane fen gorí buzái de, forai de. Ótolla bóli mastor íbar fonnáre fuainde beci kúac fa. Bídhiyuwa gom lagilé uggúa laik goró, ar fúañti sabskraib goró. Mongtung ta temodo ta. Mongtung ta temodo ta. Mongtung ta hoóde uggúa hoicca fua, ítar nam óilde Mongtung ta. Temodo ta, temodo ta mani íte uggúa militeri, militeri. Mongtung ta temodo ta, Mongtung ta hoóde e fua íba militeri uggúa armi. Naiyeng yengo kakueta. Naiyeng yengo kakueta. Naiyeng mani dec, naiyeng mani decór, ókamiya cemotó decór ógiyoi. Yeng mani hoziya fozzat, go mani re, hoziya fozzatore. Kakueta, kakueta mani sóli raké, basai rakíbolla kucíc goré. Naiyeng yengo kakueta. Mongtung ta hoóde hoicca fua íbaye, militerir hoicca fua íbaye, decór hoziya fozzatore sóli raké, decór mazé hoziya fozzat noó fen, decóre basai rakíbolla kucíc goré. Endilla bála bídiyo ókkol faito mone hoilé cenel uáre sabskraib goríba, uggúa laik goró, bála sai ekkán komment goró, ar cíyar goró onorár dustó ókkolór hañsé, ítara yó fafen.